Innlend framleiðsla og kostnaður við fraktflutninga er aðalástæða þess að matvöruverð hefur hækkað miðað við nýjustu verðbólgumælingar. Framkvæmdastjóri Samtaka verslunar og þjónustu segir ekki hægt að skella skuldinni á kaupmenn. Flugfélagið Play tapaði rúmum milljarði á öðrum ársfjórðungi þessa árs. Forstjóri félagsins segir að staðan sé traust þrátt fyrir tapið og telur ekki þörf á nýrri hlutafjáraukningu. Val kjósenda í Venezuela stendur á milli núverandi forseta og óþekkt diplómata á eftirlaunum í forsetakosningum á sunnudag. Margir sem flúið hafa landið segja niðurstöðuna ákvarða hvort þeir eru afturkvæmt heim. 6 klukkustundar langri opnunarsýningu á Wagner-hátíðinni í Þýskaland er nýlokið. Leikstjórinn er fyrstur Íslendinga til að leikstýra á hátíðinni. Og við verðum í beinni útsendingu frá fótboltamótinu Ray Cup sem nú fer fram í Laugardal. Keppendur ætla að skemmta sér í sundlaugarpartíi í kvöld. Komið sæl. Hækkandi matarverð er ekki vegna álagningar frá kaupmönnum, þetta segir framkvæmdastjóri Samtaka verslunar og þjónustu. Hann segir innlenda framleiðslu og kostnaði fraktflutninga aðal ástæðina. Matvöruverð hækkaði rúmt prósent í mælingu hagstofunar á vísutölu neysluverðs í júlí. Andrés telur eina helstu skýringuna á því vera að verð á innlendu grænmeti hafi hækkað. Það gerist alltaf á þessum tíma á sumrin. Og svo sjáum við að kjöt hefur verið að hækka, við sjáum að innfluttir ávextir og grænmeti hafi verið að hækka. Á sama tíma sjáum við að fraktflutningar hafa verið að hækka verulega. Við teljum að þetta sé megin skýringin á þeim hækkunum sem hafa verið koma fram í mælingunum fyrir þennan eina mánuð. Ekkert bendi til þess að mati Andrésar að álagningin á smásölustigi hafi verið að aukast. Það er þannig að það bil 20% af verðmynduninni í þessari aðfangakeðu allri er í smásölunni. Það er ekkert sem bendi til þess að álagning í smásöluverslun í dagvöru hafi verið hækka á þessum eina mánuði sem við erum að ræða hér. Þannig að ég held að megin skýringin sé liggi því sem ég var að segja á það. Það er hækkunin sem eru orðið fyrst og næsta innlendur framleiðslu á þessum tíma. Guðmundur Ingi Guðbrandsson félags- og vinnumarkaðsráðherra skoraði í gær á verslunina að gera betur. Hann sagði á Facebook að nýjar verðbólgumælingar væru vonbrigði og að samfélagi allt þyrfti að leggjast á árarnar til að ná henni niður. Það yrði verslunin líka að taka til sín, hún geti ekki verið stikkfrí. Það er ástæð til að nefna að þegar að opinberir aðilar stíga fram út af þessari einu mælingu og nýta í verslunum með einhverjum hætti að það verður ætlast til þess og ekki síst þegar ráðherra tjá sig það að menn séu betur upplýst það hvernig gangverkið í þessari grein er. Þetta er samspil ólíkra í hérna sölustiga sem myndar verðið á endalega verðið til neytandars. Það verður ætlast til þess að þeir sem tjá sig opinberlega þess að þætti séu betur upplýstir en raunberu vitni. Mikill óhugur ríkir í Svíþjóð eftir að unglingsstúlka var myrt þar fyrr í vikunni. Jafnöldrur hennar eru grunaður verknaðinn. Stúlkan fannst illa útleikin við gamla lestarstöð í borginni Landskróna á þriðjudagskvöld. Endurlífgunartilraunir báru ekki árangur og hún var úrskurðuð látin á sjúkrahúsi skömmu síðar. Hún var með mikla áverka og ljóst var að hún hafði verið myrt. Landskróna er í suðurhluta Svíþjóðar, rétt fyrir norðan Malmö. Þar búa ríflega 33.000 manns. Jafnöldrur hennar látnu eru grunaðar verknaðinn. 15 ára stúlka var handtekin í dag og önnur yngri er í umsjá félagsmála yfirvalda í Svíþjóð, grunuðum aðeild að morðinu. Dagbjört Rúnarsdóttir hefur verið dæmd í 10 ára fangelsi fyrir líkamsárás í hinu svokallega Bátavogsmáli. Dómurinn var kveðinn upp í Héraðsdómi Reykjavíkur í gær. Dagbjört var ákærð fyrir að hafa orðið tæplega 60 manni að bana með ítrekuðum líkamsmeiðingum á heimili þeirra við Bátavog í Reykjavík í september á síðasta ári. Ekki liggur fyrir hvort málinu verði áfrýjað. Flugfélagið Play tapaði 8,1 milljón bandaríkjadala eða rúmlega 1,1 milljarði á öðrum ársfjórðungi. Forstjóri félagsins segir síðustu mánuði ekki hafa verið mikið verri en búist var við. Afkoma Play í ár er verri en lagt var upp með í áætlunum félagsins. Á uppgjöri annars ársfjórðungs í dag kom fram að félagið tapaði rúmum milljarði. Þrátt fyrir það telur forstjóri félagsins stöðuna vera trausta. Í sjálfu sér
hafa síðustu mánuður ekkert verið mikið verri heldur en við sáum fyrir okkur fyrir nokkur mánum síðan en aðstæður eru frekar krefjandi. Norður Atlantshafsmarkaðurinn hefur verið, hérna, það hefur verið mikil svona framboðsaukning, mörg flugfélög að bæta við sig þar, þannig að það er aðeins erfið markaður og svo eru færri ferðamenn að koma til Íslands, heldur verið hefur, þannig að markaðurinn er aðeins erfiður. Íslensku flugfélagin Icelandair og Play töpuðu samanlagt tæplega 13 milljörðum króna á fyrsta ársfjórðungi. Þrátt fyrir að tekjur beggja flugfélaga hafi aukist milli ára, er tapið á rekstrinu meira en á sama tíma í fyrra. Einar segir Play ekki hafa skoðað sameiningar við önnur flugfélög. Breytingar verða þó gerðar á rekstrinum. Dregið verður úr framboði á flugförðum yfir Norður Atlantshafinu sem sé búin að vera erfiður markaður fyrir félagið. Þá verður aukið við framboð á ferðum til Suður Evrópu og Afríku. Það líti ekki út fyrir að félagið þurfa að fara í aðra hlutafjáraukningu eins og staðan er núna. Við munum bara halda reksturinnum áfram út í eða óendanlega reikna ég með eða allavega lengi. Staða félagsins er mjög traust. Afkoma félagsins hefur batnað okkur í einast ári frá því við stofnuðum félagið. Hún verður betri í ár heldur en hún var í fyrra og hún verður betri á næsta ári heldur en í ár. Og við munum halda áfram að fljúga Íslendingum í sólina hér eftir sem endan er. Sameining demokrataflokksins og bandarísku þjóðarinnar allarar er ein af ástæðum þess að Joe Biden hætti við að gefa kost á sér til endurkjörs. Þetta kom fram í ávarpi sem Biden flutti landsmönnum sínum í gærkvöld. Þar sagði hann sömu leiðis að sameining demokrataflokksins væri nauðsynleg til að bjarga lýðræðinni í Bandaríkjunum. Hann lýsti yfir stuðningi við varaforseta sinn, Kamala Harris. Hann nefndi Donald Trump, fyrrum meðframbjóðanda sinn, ekki á nafn, en sagði kjósendur þurfa ákveða hvort þeir trúi enn á heiðarleika, velsæmi, frelsi, réttlæti og lýðræði. The great thing about America is here. Kings and dictators do not rule. The people do. History is in your hands. The power is in your hands. The idea of America lies in your hands. You just have to keep faith. Keep the faith. And remember who we are. Birstin, þetta er samt ekki kveðjur aða Bidens. Nei, hún er það ekki. Hann á 6 mánuði eftir í embætti sem hann ætlar að klára sem hann sagði frá því í gær. Nýr forseti verður kjörinn venju samkvæmt fyrsta þriðjudag í nóvember sem er þá 5. nóvember núna í ár. Og svo tekur nýr forseti ekki við fyrir á nýju ári, þar sé að 20. janúar á næsta ári verða formlega lyklaskipti í Hvíta húsinu, svo hann á 6 mánuði eftir. Já. Hann fór ekkit neitt mikið inn á þessa umræði sem hefur verið hans háa aldur eða líkamlega og andlega atgervi í ávarpinu í gær. En segist alltaf klára dæmið og ætlar að bara vinda sér öll verkefni sem framöndan eru þessar 6 mánuði sem eru eftir. Já. Og eitt af verkefnunum, allir með svo listanum í dag, var að eiga fund með Benjamin Netanyahu forsætisráðherra Ísrael sem er í heimsókn í Bandaríkjunum eins og við sögum frá við fréttum í gær. Og það fór greinilega mjög vel á með þeim. Mr. President, we've known each other for 40 years and you've known every Israeli prime minister for 50 years from Golda Meir. So from a proud Jewish Zionist to a proud Irish American Zionist, I want to thank you for 50 years of public service and 50 years of support for the state of Israel. And I look forward to discussing with you today and working with you in the months ahead on the great issues before us. I look forward to it as well. By the way, that first meeting with Prime Minister Golda Meir, and she had an assistant sitting next to me, a guy named Rabin. That's how far back it goes. I was only 12 then. Anyway, thank you all for being here. Nú Kamala Harris heitti Netanyahu sömuleiðis í gær en hún er ekki formlega orðin frambjóðandi demokrataflokksins. Já, þau hittist fyrir kvöld en það er rétt. Hún er ekki orðin formlega forseta frambjóðandi en hún er búin að tryggja sér sko stuðning líkil fólks í flokknum. Mm-hmm. Svo þetta er hún eiginlega bara formsatriði en auðvitað bæði hún og flestir í flokknum vilja auðvitað fara að ganga frá þessu sem fyrst til þess að geta hafið kosningabaráttuna fullri alvöru og hérna reglunefnd demókrataflokksins ákvað í gær að flýta þessu hérna þessari ákvörðun og það verður þá sérst 1. ágúst þar að segja 5. daginn í næstu viku sem hún verður þá formlega útnefndur forseta frambjóðandi demókrataflokksins. Og það svona liggur svolítið á vegna þess að allar tilnefningar þurfa að liggja fyrir landsfund demókrata sem að fer fram 19. til 22. ágúst og þá verður hún sömuleiðis að vera búin að velja sér varaforseta. Þannig að þetta er alltaf brest á. Já og það verður fróðlegt að vita hver verður þar fyrir valinu. En þó hún sé ekki formlega orðin frambjóðandi demókrataflokksins, þá kosningavélin hennar auðvitað farin af stað og hún farin að máta sig greinilega í orðræðu í þetta hlutverk frambjóðandans og
mótframbjóðandi Donald Trump, hann er náttúrulega sömu leiðis búin að svona skipta einhvern veginn kurs og fann að beina spjótu sínum að henni í stað Joe Biden eins og við heyrðum greinilega á kosningafundi hjá honum í gær. So now we have a new victim to defeat, Lion Kamala Harris, Lion, L-Y-I-N apostrophe. The most incompetent and far-left vice president in American history. By the way, they did a poll. She was rated the worst vice president in history. I've never seen that poll before, but that's the poll. Extremists attack our freedom to live safe from gun violence. They have the nerve to tell teachers to strap on a gun in the classroom. While they refuse to pass common sense gun safety laws. Formaður umhverfis- og samgöngunefndar Alþingis segir þörf á að verja meira fé í viðhald vega. Ástandið sé víða óviðunandi. Ný samgönguáætlun verður lögð fram í haust. Rannsóknarnefnd samgönguslysa hefur í skýrslum banaslys oft bent á lélega þjóðvegi. Í nýjustu skýrslunni banaslys á Snæfellsnesvegi í fyrra ein orsök slyssins sú að vegur á slysstað var of mjór miðað við reglur vegagerðarinnar. Svo mjóir eigi stoppvegir til dæmis ekki að vera og þar fara minnst þrefalt fleiri bílar á degi hverjum en svo mjóir vegir þoli. Umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis hefur vegamál á sinni könnu og formaður nefndarinnar þekkir Snæfellsnesveg vel og ekur hann oft. Hann stórhættulegur eins og hann orðinn og þolir ekki þessa umferð heldur. Það eitt af þessu við verðum að reyna að gera betur í og fyrir haustið og þegar við farum þessar tillögu og samgönguáætlun sem við fengum í hendurnar og það verður að gera betur varðandi Snæfellsnesveginn. Það ekki líðandi að það verður ekki fara að gera neitt þarna fyrir 2027 og svo bara í litlum áföngum á næstu árum þar eftir. Þannig að það eitt af þessu ég bara bind mikla vonir við að við náum að rétta af í nýrri áætlun í haust. Samgönguáætlun til 2038 var ekki samþykkt á Alþingi í vor og ekki afgreidd úr umhverfis- og samgöngunefnd eins og stefnt var að. Vegaviðhald var ein ástæðan, segir Bjarni. Það eru margir vegi sem liggja sérlega undir skemmdum og þetta er bara ekki ástand sama gengur og það var eitt af þessu við höfum áhyggjur af í vor og þegar við tókum okkur að fresta samgönguáætlun eitt af því sem við viljum fresta þess að gera á og ég mun berjast fyrir að ná í gegn fyrir haustið það er að fá meiri fjármuni sérstaklega inn í þessi verkefni. Það styttist í að pólitíkin fara á fullt á nýjan leik og eru flokkarnir nú þegar búnir að boða til flokksráðsfunda, miðstjórnarsfunda, aðalsfunda og landsfunda. Alþingi verður sett 10. september og forsætisráðherra flytur stefnuræði sína daginn eftir þá fyrstu í þessari ríkisstjórn. Það er ljóst að alþingiskosningar verða í síðasta lagi í lok september á næsta ári. Síðast var kosið til alþingis 25. september 2021. Síðan þá hafa miklar sviftingar verið í pólitíkinni, þar sem hæst ber afsögn Katrínar Jakobsdóttur úr embætti forsætisráðherra í apríl og endurkoma Bjarna Benediktssonar. Ríkisstjórnin hefur ekki átt 7 dagana sæla síðan hlutur ríkisins í Íslandsbanka var seldur í mars 2022 og hefur fylgi við hana í könnunum Gallups minnkað jafnt og þétt síðan. Fylgi VG mældist 4% í síðustu könnun Gallup, Framsóknar 6,6% og Sjálfstæðisflokks 18,5%. Fylgi samfylkingarinnar hefur verið á uppleið og mældist 26,9% í síðustu könnun Gallup og miðflokkurinn hefur líka verið á uppleið og fékk í síðustu Gallup könnun 14,5%. Miðflokkurinn heldur flokksráðsfund í október, VG heldur svipaðan fund um miðjan ágúst, Sjálfstæðisflokkurinn heldur miðstjórnarfund í lok ágúst og Viðreisn heldur haustþing í lok september. Landsfundir eru svo framundan hjá VG í byrjun október, þar sem kosin verður formaður, og hjá samfylkingu í nóvember. Stemt er að landsfundi Sjálfstæðisflokks í febrúar, en Framsókn hefur þegar haldið sitt flokksþing á þessu ári. Aðalfundur Pírata verður í september. Átök í ríkisstjórn og á Alþingi einkenndu pólitíkina fyrr á þessu ári og mörgum átökamálum var fresta til næsta þings. Alþingi verður sett 10. september, forsætisráðherra flytur stefnuræða sína daginn eftir og daginn þar á eftir mælir fjármálaráðherra fyrir fjárlögum næsta árs. Það er því enn allt of snemmt að segja til hvort kosið verður haustið 2025 eða jafnvel fyrr. Margir af þeim 8 milljónum sem flúið hafa frá Venezuela undanfarin ár segja niðurstöðu forsetakosninga þar helgina ákvarða hvort þeir eigi afturkvæmt til heimalandsins. Valið stendur á milli núverandi forseta og heldur óþekkt diplomata á eftirlaunum. Nicolás Maduro freistar þess að fá að verða forseti landsins þriðja kjörtímabili í röð. Hann var dansandi kátur þegar hann ávarpaði stuðningsfólk sitt fyrir vikunni og sagðist þegar sigurinn vísan vegna þess að Soy el único candidato
que tiene el apoyo decidido de los militares venezolanos, de la Fuerza Armada Nacional Bolivariana. Y tengo el apoyo de la familia policial venezolana. Kjósendur geta lengt 25 ára valdatíð Maduros og forvera hans og flokksbróður Hugo Chávez sem enn vakir yfir þjóðsynni á vegglistaverkum. Hinn valmöguleikin á kjörselunum þessi hér, Edmundo González, diplomati á eftirlaunum sem varð óvænt forsetaframbjóðandi stjórnarandstöðunar. Þessi hér, María Corina Machado, hefur leitt mótmæli gegn Maduro og ætlaði að binda enda á valdatíðans. Venezuela unida, a un solo grito! ¡Fuera el dictador! ¡Viva la libertad! Eftir dómsúrskurði fyrra má hún hins vegar ekki bjóða sig fram næstu 15 árin. Það verður af nógu að taka fyrir kjörinn forseta á næsta kjörtímabili. Þrátt fyrir að búa yfir stærstu olíuauðlindum í heimi, þjakar orkuskortur, verðbólga og fátækt mikinn meirihluta landsmanna. Ha ido escaseando las cosas, bueno, anteriormente estaba escasa las cosas, ¿no? Pero no había, no se conseguía, pero ahora es a lo contrario, se consigue, pero no hay el dinero. Entonces es casi relativamente la misma vaina. 8 milljónir hafa flúið frá Venezuela undanfarin ár. Mörg þeirra segja niðurstöðu kosninganna ákvarði hvort þau eigi afturkvæmt til heimalandsins. Yo tenía un país donde había instituciones, tenía una estructura, todos trabajábamos, había un porvenir. Y eso se cayó. No quedan instituciones, no hay calidad de vida, los servicios básicos ni siquiera los hay. Íslendingar eru í aðalhlutverkum við uppsetningu á Tristan og Ísolt opnunar óperu Wagner-hátíðarinnar í Þýskalandi sem frumsýnd var í dag. Sýningin tók 6 klukkustundir. Einn þeirra fyrsti Íslendingurinn til að leikstýra hátíðinni, annar hefur verið búsettur hér á landi síðan aldamót og svo þriðji þaul vanur að syngja á hátíðinni. Wagner óperuhátíðin í Bayreuth í Bæjaraland ein þekktasta óperuhátíð í heimi. Ekkert til sparað við uppfærslurnar á 2000 gesta koma árlega. Þorleifur Örn Arnarsson leikstjóri vissi varla hvað hann á sig stóð veðrið þegar hann fylgdist með mannmerðinni fyrir utan óperuhúsið rétt fyrir frumsýningu í dag. Og núna þá gengur lúðrasveit úr hljómsveitinni fram á svalirnar og spilar opnu tóna óperunnar og þá kemur hérna fylkistjórinn og fyrir kanslarinn keirandi hérna upp. og nú byrja fólkið að streyma inn í húsið sko. Ég brandaði síðan. Richard Wagner samdi óperuna upp úr miðri 19. öld og byggði á þekktri sögu Ástir og örlög Tristans og Ísoldar. Þorleifur segist að velja þessi nýja uppsetning dansað á mörgum draums og veruleika. Óperan sé uppgjör við stærstu og erfiðustu tilfinningar manneskjunnar og veruleikinn gerir söguhetjunum ómögulegt að lifa samkvæmt tilfinningunum. Eða eins og segir í kvæðinu, þeim var ekki skapað nema skilja. Óperan var sýnd beint í bíóhúsum Þýskaland í dag og á netinu og nú í kvöld verður hún sýnd í þýska sjónvarpinu. Vítáta Snarbútas höfundur leikmyndarinnar. Hann frá Litáen en hefur búið hérlendi síðan aldamót og hann að margar leikmyndir. Það kom aldrei neitt annað til greina en að vinna þennan heim með honum. Vítáttas og Þorleifur Örn eru nýgræðingar í Bayreuth. Þar hins vegar óperusöngarinn Ólafur Skjartan Sigurðarsson öllum hnútum kunnugur. Hann syngur eitt 5 aðalhlutverkana í Tristan og Ísolt. Auk þess syngur hann á hátíðin í Niflungarhringnum og Tannhäuser. Ólafur Skjartan, hann hefur svo sannlega sungið sín í hjörtu aðdáanda þessara hátíðar. Hann algjörlega magnaður, bæði í samstarfi, en hann á sér að syngja þessar öllu í kvöld, ótrúlega. Það er 150 lið frá 13 löndum eru skráð til keppni á Reykjavík fótboltamótinu sem hófst í Laugardal í Reykjavík í gær. Keppendur skemmta sér nú í Laugardalslauginni og þar Rebekka Líf Ingadóttir fréttamaður. Já, Rebekka Líf, hvernig stemningin? Já, Jóhanna, stemningin vægast sagt góð hér í Laugardalslaug.
Hér er plötusnúður sem heldur stöðin uppi og ís í boði. Það reyndar aðeins byrjað að regna á okkur en krakkarnir láta það ekki á sig fá. Hér hjá mér Gunnhildur, framkvæmdastjóri Reykjavík mótsins. Gunnhildur, hvernig hefur gengið? Það hefur bara gengið gríðarlega vel. Þó að þessi smá rigning núna, þá hefur fengið gott veður í dag og bara, já, búið að vera góður dagur, góður fyrsti dagur. Það metfjöldi þáttakanda í ár, það ekki? Jú, við erum með 146 lið sem eru 2300 keppendur og er því bara mjög mikill fjöldi komin saman í dalnum og sást það alveg í dag, alveg gríðarlega stemming. Það eru erlendir þáttakendur líka, það ekki? Jú, við erum með 12 erlend lið sem að heldur betur setur strik í reikningin og gerir þetta ennþá skemmtilega. Og hver tilgangurinn með sundlaugapartinu hérna í kvöld? Það bara svona að koma hópunum saman og leyfa þeim svolítið að koma sig saman utan vallar líka innan og utan vallar. Það svona okkar mottó á mótinu að hérna við erum svona football and fun þannig að við reynum að gera eitthvað fyrir krakkana líka. Og stuðið verður til 10 í kvöld, þannig að við segjum það gott hérna úr laugardagslaug. Takk fyrir þetta Rebekka Líf Ingadóttir á Reykjöp og í sundlaugapartí í laugardalnum. Við ætlum hins vegar núna að líta til veðurs. Á morgun þá verður norðlæg átt 3 til 8 metrar á sekundum. Dálítil rigning öðru hvoru norðanlands, víða léttskýjað suðvestan til, en skúrir á suðausturlandi. Hiti verður á bilinu 9 til 19 stig og það verður hlýjast á suðurlandi. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum sem Almar Ormarsson sér í kvöld. Ólympíuleikarnir í París verða formlega settir á morgun. Sundmaðurinn Anton Sveinn Maki stígur fyrstur Íslendinga á stokk en hann lenti í miður skemmtilegri reynslu við komu sína til Parísar. Norska kvennalandsliði handbolta undir stjórn Þóris Hergeirssonar mætti Svíþjóð í fyrsta leik liðanna á Ólympíuleikunum í ár. Leikurinn var endurtekning á bronsleiknum frá síðustu Ólympíuleikum. Og fjögur íslensk lið kepptu í sambandsdeild Evrópu í fótbolta í kvöld. Úrslit þeirra voru misgóð. Og þá áttu að vera yfir pælstaðatriði fréttatímans. Innlend framleiðsla og kostnaður við fraktflutninga er aðal ástæða þess að maturverð hefur hækkað meðan við nýjustu verðbólgumælingar. Framkvæmdastjóri Samtaka verslunar og þjónustu segir ekki hægt að skella skuldinni á kaupmenn. Flugfélagið Play tapaði rúmum milljarði á öðrum ársfjórðungi þessa árs. Forstjóri félagsins segir að staðan sé traust, þrátt fyrir tapið og telur ekki þörf á nýrri hlutafjáraukningu. Val kjósenda í Venezuela stendur á milli núverandi forseta og óþekkt diplómata á eftirlaunum í forsetakosningum á sunnudag. Margir sem flúið hafa land segja niðurstöðuna ákvarða hvort þeirri í afturkvæmt heim. 6 klukkustundar langri opnunarsýningu á Wagner-hátíðinni Þýskalandi er nýlokið. Leikstjórinn er fyrstur Íslendinga til að leikstýra á hátíðinni. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að fréttum af íþróttum og veðri. Næsti fréttatími núna klukkan 10 í útvarpinu og nýjustu fréttir má að vanda alltaf finna inn á vefnum okkar rúk.is. En við á fréttastofun ætlaðum að segja þetta gott að sinni verði sæl. Annað kvöld á RÚV.